Langan ndeq langan julu, langan muri, langan boyaq. Itu juga sama. Sama. Ndeq kanggo jamaah senamian. Ndeq kanggo gati saq muri jaq. Ndeq kanggo gati. Laguq langan muri, langan boyaq ndeq jari masalah. Cuma dendeq saq muri doang. Aneh. Mun saq julu jaq mbe-mbe langan boyaq, halal, kanggo, berkat bahkan. Laguq lamun saq langan sugul kotoran niki jaq ndeq kanggo. Kah, kah, kah. Haram. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du. Yang dewek tiang hormati dani Bapak Kepala Dusun, Bapak Penghulu, Bapak Kiai, bapak-bapak para petugas selaku takmir masjid. Kemudian kepada para imam, para khatib, marbot masjid, muazin yang tiang hormati, jemaah pengajian sore dalam bulan suci Ramadan yang dewek tiang hormati, saimin, saimat. Mudah-mudahan puasa kita seluruhnya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puasa zahir kita, dan mudah-mudahan dapat berpuasa batin kita juga. Mata kita, pendengaran kita, penyerminan tiang pelungguh sami, penyuaran-penyuaran tiang pelungguh sami, mudah-mudahan tekican endah puasa leq dalam bulan puasa niki, ya. Nggih. Kita bersyukur kepada Allah untuk semua itu. Mudah-mudahan kita dimudahkan oleh Allah untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian berikutnya adalah salawat beserta salam juga kepada Nabi kita, junjungan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua beserta anak kita, cucu kita, cicit kita menjadi orang yang setia mengikuti sunnah Nabi zahir dan batin. Di mana saja kita berada, dalam keadaan senang maupun dalam keadaan susah, dalam keadaan longgar maupun dalam keadaan sempit, mudah-mudahan kita senantiasa setia tegak teguh dalam memegang agama serta mengikuti sunnah-sunnah beliau Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan nanti di hari kiamat, tiang pelungguh sami tanpa terkecuali adin tepoleh pertolongan, yaitu syafaat tama surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin rahimani wa iyyakumullah. Inggih masalah puasa, ya. Tentu puasa meliputi masalah niat. Tiang pelungguh sami, alhamdulillah, sampun sudah berniat, wah bernyalan 13 jelo wah. Tentu ntaq wah berniat kita, nawaitu sauma ghadin an adai fardhi Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Dan niat niki, jemaah senamian, supaya tabyit, artinya supaya dilaksanakan di malam hari. Mulai dari terbenam matahari, begitu kita sudah berbuka, maka sudah boleh kita berniat lagi sampai azan subuh. Nah, kalau puasa wajib ini supaya tabyit, dia berada di malam hari, waktu malam kita berniat. Kalau puasa sunat, boleh tiang pelungguh sami berniat di siang hari sampai dengan sebelum zawal, sebelum tergelincir matahari, kanggo te berniat puasa sunat. Asal doang dendeq tuah bekelor, dendeq tuah ngupi, dendeq tuah ngerokok. Mun kebetulan jam 9, boyaq penyampah leq bale ndeq araq. Ambon teketuanang ndeq araq. Kurme teboyaq ndeq araq, kaling kurme. Ambon doang saq taon tenalet iniq ndeq araq. Penyampah ndeq araq aneh, kedung jaq aneh, beniat bae puase meno aneh. Bareh sekali wah te benasiq waktu buke. Beniat dia puasa jam 9 kenjelo. Boleh kanggo niki dah. Kenapa? Karena Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun melaksanakan hal itu, mencontohkan kepada kita sebagai syariat. Begitu leq Siti Aisyah, "Ya Aisyah, araq keloran?" "Ndeq araq." "Oh, menuju puase." Leq lain waktu malik bekelor Deside Nabi ente, padahal wantaq puase, puase sunat. Nanu kanggo ente jari sedaq puase sunat gare-gare araq keloran. Gare-gare araq keloran. Mu keloran saq maiq. Mu temue malik kancan te. Dateng temue, mu puase belinggih dah. Eaq te ndeq jami ne temue, berembe yaq ruan. Kupi ndeq tesugulang, ndeq cocok ruan. Teh ndeq sugulang, ndeq cocok ruan. Rokok maraq biase ite, mule biase te ngerokok, kecuali ndeq ngerokok. Mu ite rere bae pin bale puase. Puase engke tiang, mu silaq bae ngupi. Niniq maiq angen dengan ngupi. Nggih. Atawa kedue, ite lalo betemue. Lalo betemue ojok balen keluarge. Mu keluarge niki mun sugulang te peyek, sugulang te ite poteng, jaja tujaq, keciput, kecipet, ideran, apa ente jegaran mun sugulang te tarik. Mun sugulang te mu, puase. Temuah nipin bale saq nyugulang. Aro manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Aisyah, araq keloran?" "Oh, araq ni, ya Rasulullah." "Oh, lamun menu jaq bekelor, maih dakaq sawah beniat puase oneq." No kan? Dakaq sawah beniat puase oneq, bekelor be maih, mun kedung naraq. Nano tiang, jadi kalau puasa sunat kanggo ente sedaq karena araq keloran, karena araq saq yaq tekelor. Ha, mun ndeq araq kelor jaq ape siq tesedaq? Nah, maraq nike tiang, apalagi ada tamu. Ikramud duyuf, menghormati, memuliakan tamu itu adalah man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, muliakan tamu. Bagaimana caranya kita muliakan tamu? Ya, kita suguhkan, kita temani. Dendeq ite doang suruq dengan yaq ngupi, ite ndeq mele ngupi. Harus temilu ngupi, ikraman lidhaif. Nggih. Insyaallah. Waalaikumsalam. Lemaq pelungguh sami tipaq to perentek. Dendeq puase. Ya, ketenaq kem bekelor. Ya, ketenaq kem kelor. Apa aran baru nu, kecipet? Araq kecepet teh? Keciput dengan. Nah, jari ketenaq kem kelor, lamun araq lagu tun kan, peyek, kolor doang. Jadi, ndeq tao napi aran, ya, sedulaloq puase muq temue araq. Nah, kita menghormati tamu. Aniki jemaah senamian. Nah, kemudian juga hal-hal yang membatalkan puasa. Kita sudah tahu bagaimana puasa kita sah, dan sekarang kita mengkaji tentang mana saja yang membatalkan puasa. Yang membatalkan puasa secara zahir yaitu adalah riddah. Pertama, ar-riddatu, murtad. Sai-sai murtad kenjelo bulan puasa, sedang dia berpuasa, kemudian dia murtad, sugul oleh agama Islam, baik dengan ucapannya maupun dengan perbuatannya, meni uninen, aku jaq yaq sugun be oleh Islam, engkah ke beragama Islam, batal puasa. Atawa ndeq sadu ntan Muhammad nu nabi rasul, batal puasa lamun nyangke kenjelo, nyangken puasa. Karena dia sudah murtad. Ndeq sadu aku leq Al-Quranul Karim. Ya bae mun pada baca aku jaq ndeq sadu, batal langsung puasa. Kenapa? Karena dia sudah dihitung murtad dari agama Islam. Ya. Wa hiya qat'ul Islam, naran namanya murtad adalah memutuskan dari beragama Islam, baik dengan niat. Niat niki kan ndeqn tedengah. Laguq sambung ketaon diriq nie beniat, maka itu pun sudah batal puasa dia. Karena itu dendeq harus kita istiqomah fiddin, di dalam agama Islam. Au qaulin, atau dengan ucapan, au fi'lin, atau dengan perbuatan. Lalo nenanu napi aran, meni no entak tu engat dengan tu beli, unin apa? Betu mun sembah-sembah unin, mun meni entang nyembah-nyembah, coba emae unin. Nah, sama juga dengan perbuatan, meyakini ada Tuhan selain Allah, dengan perbuatannya dia menyembah batu, menyembah kayu, maka saat dia sedang berpuasa, maka batal puasanya. Walau kanat riddatu lahzatan wahidatan, walaupun murtad naraq 5 menit tentang murtad mun, burung kemana, malik bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Araq 5 menit dan murtad, wah batal wah puasa dia. Nah, nggih. Dan onyaq-onyaq, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Adeq saq tebimbing bae tetep leq dalem agama Islam. Adeq mate bae leq dalem agama Islam. Dendeq te bae siq gara-gara mungkin karena keloran, karena kepeng, karena bale, karena cinta, karena berayean, karena bemeleqan, karena besemame, karena besenine. Muye ampoq te nyangke bilin agama Islam. Dendeq. Ini gara-gara teberayean. Mu mele merariq, alah mu mele turut agama kejaq. Payu wah merariq. Mele lah nurut siq lemes lalo iman. Lemes lalo iman. En boyaq dengan kafir, dengan kafir nu ndeqn wah besunat. Mudah men lalo dengan dia wah besunat. Nyereng ke? Ndeqn wah besunat. Masih behelm. Nah, lamun dengan Islam nu wah mones bersih. Lamun dengan kafir nu ndeqn araq besunat nie. Muye lamun turut cinta lalo, gara-gara cinta, cinta itu buta, agama pun dia buta. Nauzubillah. Mame masih meno laun ini engkalah isiq beraye. Bisa dia juga murtad. Atau bisa juga dengan ekonomi, bisa juga dengan kejelengan telalo, bisa juga dengan, apa aranu, ya, tepiaq jari semenuq jari semeniq, leq dalem jabatan, leq dalem pegawean, leq dalem proyek perusahaan, kadang-kadang ini pada murtad, nauzubillah min zalika. Kemudian yang membatalkan puasa yang kedua adalah al-mufattirus tsani al-haidhu wan nifasu wal wiladatu walau lahzatan minan nahar. Ibu-ibu haid, ibu-ibu nipas, ibu-ibu nganak leq kenjelo bulan puasa, walaupun tan haid niki araq sekecet. Nitik sugul daraqan. Araq pire? Araq 5 menit sugul daraqan. Ha, tapi di musim haid, di masa-masa haid. sudah selesai daripada sekurang-kurang masa sucinya 15 hari. Muq ne dait daraq walaupun sebentar di siang hari bulan suci Ramadan, maka batal puasa. Nipas seberaq, batal puasa. Wan nganak. Nganak 15 jelo saq piran taun wah nganak. Nggih. Mo sendeqman puasa taun nganak, 15 jelo sendeqman puasa taun nganak. Mo masa haid niki kan paling biasanya 40 jelo. Saq kebanyakannya 60 hari atau 2 bulan. Mun ndeq neman 20 jelo tame bulan puasa, mun sugul daraq. Ndeq mun sugul daraq. Atawa napi aran kurang dari 15 hari, mun sugul daraq. Nah, maka itu nifasnya, maka batal puasa. Ande ndeq puasa laguq. Lamun ndeq puasa jaq ape batal? Dengan saq puasa ye batal. Side jaqan batal puasa ke jari nendih. Ape ampun ndeq batal? Haid ke ni puasa meja, ndeq puasa. Unin ape ye batal? Ye aran jogang beketuan. Ha, jari ndeq cocok. Nah, jari berapa lama dia haid, dia batal puasa? Lahzah, walaupun sebentar saja. Tidak butuh berjaman, tidak butuh 2 jam, tidak butuh setengah hari. Sebentar saja dia keluar darahnya, dan itu sebagai masuk dalam golongan haid, dalam arti sudah lewat daripada masa suci yang paling sedikit, kemudian keluar darahnya, maka itu adalah haid, maka dia batal puasa ibu-ibu. Nah, laguq nggih lemaq tao tengaq teh. Lamun cukup 24 hari jaqan betul dia haid, tapi kalau tidak, berarti tidak haid, tapi itu adalah ihtiyat, kehati-hatian, jangan-jangan haid laun. Nah, masalah saq laun jaq laun, lamun ndeq haid jaqan. Waalaikumsalam. Nggih. Nah, ni mulai ni leq tapon. Saya. Oh, kan sedang ikut ngaji ni. Ndeq naraq base nyonek becerite. Nggih, nggih, salam ke julu te, salam ke julu, salam. Lanjutan pengajian dulu. Nah, jari masalah haid, paling sedikit haid itu 24 jam atau sehari semalam. Kadang-kadang ini seberaq-beraq dan sugul, seberaq-beraq dan sugul. Yang keenam jelo seberaq-beraq laguq. Seberaq-beraq. Nah, di situ antara dua kemungkinan, bisa jadi dia haid, bisa juga tidak. Lamun tegabung jam-jam, umpama jelo pertama araq 3 jam, jelo kedua 4 jam, jelo ketelu 6 jam, jelo keempat umpama 3 jam, jelo kelima 2 jam, jelo keenam umpama sejam. Mun engkah sugulang, engkah sugul daraq terusan. Nah, nike harus dawi anu pelungguh de. Ye haid ni ape ndeq? Berembe care harus diberi catetan. Jelo seni, lamun dedait daraq mancet-mancet. Lain saq los sejaqan. Lamun saq mancet-mancet entan jaq harus diberi catetan, adin duikan apakah ini masuk darah haid atawa darah istihadah. Lamun cukup 24 jam oleq gabungan jam daraq oleq jelo pertame sampai jelo keenam niki cukup 24 jam, baruq jari haid. Maka ande me puase leq derike, mun rekeng ndeq haid, umpame udah puase bae, batal puase. Ande ndeq sembahyang, batal sembahyang. Nah, karena wah ndaq de paran jari haid umpame, laguq demin terekeng-rekeng ndeq bau 24 jam, sekedar araq 22 jam umpame. Maka Ande ndeq sembahyang selama enem jelo niki karena mode paran haid, maka wajib de kadaq sembahyang senem jelo senun. Kembing karena ndeq sembahyang jari. Yang mestinya harus solat. Ndeq puasa, wah jelas wajib de kadaq puasa. Sembahyang doang wajib de kadaq, kembing karena bukan darah haid. Seandainya darah haid, maka solat yang dikerjakan seandainya solat batal, puasa yang dikerjakan seandainya puasa menjadi batal, tapi hanya wajib mengkadaq puasa, tidak wajib mengkadaq solat kalau dia betul haid. Lamun ndeq tetu haid jaq, mun ndeq de sembahyang, maka wajib de kadaq sembahyang sengoneq jelo saq mode paran taun saq sugul-sugul daraq niki. Girang de berekeng-rekeng? Ni girang deh. Girang, alhamdulillah, bapak girang. Bapak girang. Ngerekeng pira jelo mewah ni, pira jelo mewah ni haid ah, oh ni nan. Nah ni saq telu jelo, kengoneq, oh ni, iya badeq ke berekeng. Kengoneq. Semula jan kesekan saq mandi. Wah, ini bapak-bapak je mun angen-angen ni, kesekat mandi. Oh, anu kan dalam berangan. Nggih. Nah, jadi batal puasa gara-gara haid, nipas, dan wiladah. Ngelahirang pelungguh, ngelahirang kanak toaq atawa ane. Kanak toaq ane. Kanak saq normal maupun saq keguguran. Keguguran, saq baruq naraq 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, 2 bulan, mu keguguran, sudah termasuk wiladah, sudah termasuk melahirkan. Kalau pelungguh sedang puasa di situ, maka batal puasa pelungguh. Apalagi ngebijeang, ngelahirang saq memang kanak secara utuh normal. Saq umur 9 bulan, umur 7 bulan. Ini nyelawuq doang, nyelawuq istilahan, maka itu juga batal puasa tiang pelungguh sami. Ibu-ibu. Kemudian al-mufattirus salis, yang membatalkan puasa yang ketiga adalah al-junun walau lahzah, jogang walaupun seberaq. Araq seberaq entan dateng jogang. Jogang kajuman jaga kan? Ngoneq-ngoneq teparan jogang kajuman, dia seberaq-beraq doang entan jogang. Demi lalu semutang-mutang jelo mun mulai ngelemok. Tetu saq jogang laguq, jogang tetu. Demi nuah bawaan jelo mun engkah jogang. Ha, kalau dia berpuasa, dalam berpuasa dia datang gilanya, memang betul gila, tapi sebentar, batal puasa. Batal puasa. Nggih, angkaq dendeq demen-demen jogang. Laguq molah dengan jogang. Puasa ndeq, sembahyang ndeq, begawean ndeq, bekelor doang. Bekelor doang, demen milih bekelor. Laguq lampaq macam lain lampaq. Engkah peduli taun tindoq, engkah peduliang taun eaq mareq, engkah peduliang taun eaq tokol, pokoknya lampaq bae dengan jogang wah aran. Ha, laguq sarean taun dendeq tejogang dakaq telengeq-lengeq toaq kan. Ha, masih ketaun rasen kanduq rase sien, maiq manis, manteng. Lamun dengan jogang nyaq kaye doke. No, tao kengat dengan jogang, kegagah dengan jogang. Ruan baoq, ruan semet. Ya Allah. Saya wae urus. Nah, niki dah. Nah, jadi orang gila walaupun sebentar saja datangnya gila, bukan sehari, hanya sebentar, 2 jam doang dan datang gila, atau sejam, atau setengah jam, tapi benar-benar gila, batal puasa. Batal puasa. Al-mufattir rabi', mufattir rabi', yang membatalkan puasa yang keempat adalah al-ighma' was sukru, mopok dan mabuk. Mopok, wikan de mopok, dengan sak jer. Mopok kance mabuk, ketaun de mabuk. Di kuah mabuk tiang. Sawah ketaun mabuk doang ni ketuan. Ketaun de mabuk, Ustaz. Oh, ndeq doah. Berarti ndeq doah mabuk. Mabuk wah dengan sang ngelemok-lemok. Si sebab ineman niki dah. Sebab minum berem, sebab minum khamar, sebab minum yang memabukkan. Kemudian dia mabuk. Benar dia mabuk. Nah, tapi ada syaratnya baru batal puasa. Sekarang niki dendeq mabuk isiq anu, ndeq mabuk isiq minuman. Jelas lamun nginem ke jelo bulan puase jaqan, jelas batal puase tiang. Laguq naki mangkin niki ndeq nginem, ndeq nginem, ndeq makan yang memabukkan, tapi dia tiba-tiba mabuk. Entah dengan apa dia mabuk. Mabuk siq montor. Ini dengan nggih. Pinong bisa ya? Mabuk siq kapal, nggih. Kemudian dia mopok, hilang kesadaran di hatinya, namanya orang mopok. Disertai dengan lemas anggota badan. Beda dengan jogang. Dengan jogang hilang rasa di hati, tapi kekuatan badannya tetap. Dengan mopok niki hilang kesadaran di hatinya dan hilang kekuatan di badannya. Sehingga demin datang mopok nenu mu rebaq terus. Langkap terus. Tiba-tiba rebaq, niki aran mopok salem begijik. Nah, jadi kalau masalah ini, idza amma jami'an nahar, wa amma idza afaqa walau lahzatan wahidatan, sahha saumuhu wa huwal mu'tamad indar Ramli. Kalau mopok nyengke sejelo, oleq subuh, olen mopok nyengke magrib, mabuk oleq subuh nyengke magrib, baruq batal puase. Lamun mabuk seberaq doang, mopok araq seberaq doang, dalam keadaan puase mu tiba-tiba mopok, laguq araq seberaq. Nah, sejam lah. Waalaikumsalam. Oh, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sai bai periapang, paputuan ni. Sai periapang paputuan. Sai periapang kem. Oh, menantu nen. Menantu naraq. Oh, alhamdulillah. Adegama. Nggih, mudah-mudahan sehat. Kalau dia sembuh, walaupun sebentar saja dia sembuh. Coba. Asal dendeq penuh, dendeq penuh sejelo ntane mopok, asal dendeq penuh sejelo ntane mabuk. Subuh olen mabuk, olen mopok, demin jam 10, 11, mun ngase tu nen. Engkah mabuk, engkah mopok. Laguq demin wah jam, liwat oleq sejam no, mun malik mopok, malik kan mabuk. Dengan niki dalam keadaan puase. Nah, niki jaq ndeq batal puase. Nah, beda de jogang, lamun jogang jaq, nah, apalagi neq sejelo ntane jogang, batal puase. Seberaq doang tan jogang, batal puase. Laguq lamun mopok kance mabuk, asal dendeq pul entan mopok mabuk sejelo penuh jaqan ndeq batal puase. Ande ne araq 2 jam mensadar oleq mabuk, 2 jam mensadar oleq mopok, mun malik lanjutang mopok nenu, malik kan lanjutang mabuk senu araq 2 jam doang saq dalam sejelo nu, dalam keadaan berpuasa, dia tidak batal puasanya. Dendeq dan suruq elau, maksudnya, mangan ke beta tiane, mangan, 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 mangan. Mangan bapak, mangan, mangan bapak. Mopok ke dia. Dengan puase, dan lamun wah mauq sadar niki, walaupun araq sejam, setengah jam, asal tidak sepenuhnya, maka sah puase. Ndeq batal puase. Niki beden mabuk, mopok, kance jogang. Nggih. Ngerti ndak? Ngerti. Dendeq mabuk nggih. Kemudian wa inda Ibni Hajar, tapi menurut Imam Ibnu Hajar, yabtulu idza ta'adda bihi walau lahzah. Wa qala akharun la yabtulu illa idza ta'adda wa amma jami'an nahar. Kalau sengaja dia mopok, bintan dengan sengaja mopok kan deh. Ndaraq balik sengaja ya. Sengaja dia mabuk. Kalau dia sengaja dia mabuk, walaupun sebentar, batal puasa. Lamun sengaja, laguq begaq sekat balik dengan sengaja mopok jadi ya, atau sengaja mabuk. Al-mufattirul khamis, yang membatalkan puasa yang kelima adalah al-jima'u, berjima. Penganten toaq masih jimaq kenjelo. Penganten baru masih ndeq ketaon aran bulan puase. Ni toaq masih aro. Ndeq tao laloq sabar. Wah toaq masih mele kenjelo bulan suci Ramadan berjimaq membatalkan puasa. Idza jama'a amidan aliman bitahrim. Kalau dia berjimaq secara sengaja, ya, secara sengaja, walau fi duburin au bahimatin, ndeq gawe, napi aran, aneh, kasar laloq unin dia. Ndeq berjimaq dengan istrinya. Binatang mun jimaq. Umpama. Binatang mun jimaq. Apa ndeq jaga tindoq-tindoq tun kan? Iya mun jimaq juga sama, ya. Sama membatalkan puasa. Au duburin, dubur. Ndeq langan julu, langan muri, langan boyaq. Itu juga sama. Sama. Ndeq kanggo jamaah senamian. Ndeq kanggo gati saq muri jaq. Ndeq kanggo gati. Laguq langan muri, langan boyaq ndeq jari masalah. Cuma dendeq saq muri doang. Aneh. Mun saq julun jaq mbe-mbe langan boyaq, halal, kanggo, berkat bahkan. Laguq lamun saq langan sugul kotoran niki jaq ndeq kanggo. Kah, kah, kah. Haram. Aliman bitahrim. Tahu dia keharaman berjimak di siang hari bulan suci Ramadan. Mukhtaran, dalam keadaan sukarela, ndeq naraq dengan paksa. Batala saumuhu, batal puasanya, batal puasa orang yang berjimak di siang hari bulan Ramadan. Wa idza afsada saumahu fi Ramadana yauman kamilan bijima'in tamin asimin bihi lisaum. Nggih. Nah, jadi sangat dilarang dan itu mempunyai ketentuan, yaitu pertama, kalau orang berjimak pada bulan suci Ramadan, dia mendapatkan dosa. Kedua, wajib dia imsak. Ndeq kanggo bekelor dakan saq wah batal puase. Jadi, dakan saq wah batal puase, ndeq kanggo bekelor, ndeq kanggo nginem. Wajib imsak. Wajib dia menahan diri dari jangan makan, jangan minum. Akan batal. Wujubut ta'zir, wajib ente ta'zir, yaitu at-ta'dibu minal hakim. Wa yakunu li ghairi ta'ib, wajib lalo tekene, wajib lalo tenasehat, wajib lalo teperinget. Adin engkah gawe. Wujubul qada, akibatnya wajib mengkada, wajib mengkada puasen saq berjimak, andin 4 jelon berjimak dalam bulan puase, 4 jelo yan kada puasen. Kance malik en teromboq isiq kafarah, puase kafarah. Kelima, wujubul kafaratil uzma, wajib dia membayar kafarah besar, kafarah uzma bagi orang yang jimak di siang hari bulan suci Ramadan. Wa hiya ahadu salasati asya'a murattabah, yaitu salah satu dari yang tiga, fala yantaqilu ilal khaslatis saniyah illa idza ajaza amma qablaha, ndeqman kanggo ngalih ojok hukuman atau kafarat nomor 2, lamun ndeqman seken ndeq tao laiq saq sekeq, nomor sekeq. Saq pertame, itqu raqabatin mu'minah, harus mbebasang budak perempuan yang mukmin. Budak perempuan yang mukmin harus neboyaq julu. Lamun ndeq araq, baruq nojok saq kedue. Baruq nojok kedue. Apa saq kedua? Siyamu syahraini mutatabi'ain. Puasa 2 bulan berturut-turut. Harus encoba puasa juluq 2 bulan berturut-turut. Ye ampun kanggo ojok saq ketelu. Ni ndeq neman coba, wantang kena ndeq tao, saq sebulan bae ndeq kuawa, unin ya. Saq sebulan bae ndeq kuawa. Mun nani kaling 2 bulan berturut-turut harus encoba. Sebulan kuawa bau nisin. Romboq malik ojok bulan kedua ya. Bulan kedua nyambung. Mu demin 40 jelo mu pekor terusan. Nyalaq teniunin. Mu palang, palang si kembin, si lelahan puasa. Wah, benar-benar dia tidak mampu. Coba engke malik, ndeq bau. Baru dia boleh ke kafarat yang ketiga. Nu siq berat niki. Ndeq kanggo loncat-loncat lamun ndeq man coba saq pertama. Wah sekan wah budak wanita ndeq araq. Saq kedua harus puasa 2 bulan berturut-turut. Ndeq neman kanggo ojok ketelu lamun ndeq man coba puasa seni. Harus coba juluq. Aneh. Ada saq tentu-tentu perhatian dendeq ya. Sehingga jelas dikatakan di sini, yaitu, "Fala yantaqilu ilal khaslatis saniyah illa idza ajaza amma qablaha." Tidak boleh dia pindah ke kafarah yang kedua kecuali apabila dia tidak mampu pada nomor sebelumnya. Baru kanggo ojok saq lainan. Kalau dia sudah mencoba puasa 2 bulan berturut-turut ndeq mampu, baru berpindah kepada kafarah yang ketiga, yaitu memberikan makan 60 orang miskin. Ye nebeng bekelor, satu bekelor. It'am, memberikan makan 60 orang miskin atau beng beras ukuran sekilo semut nah, laguq lueqan doang sekilo. Beng paden sekilo-kilo. Mu 4 jelo nen umpama. 4 jelo nen gawe leq dalam bulan suci Ramadan, 4 jelo berturut-turut. Berarti 4 kali 2 bulan. Pira jari? 8 bulan ya puasa berturut-turut. Hari pekor terus. Polak-palek kan terusan. Lamun ndeq mampu maraq meno, maka dia harus memberikan makan 60 orang miskin kali 4. Kanca wajib engkadaq puasen saq 4 jelo senuq. Nu jaq ndeq bau tegenti isi 60 orang miskin beng mangan. Harus niki jaq tepuasang tiang. Ayo, no, sing keberatan. La ilaha illallah, mudaka menu ini doang dengan saq tabahang. Tabahang keq gawe semenono. Kembe ambo kena menu araq doang dengan saq wah datang bercerita. Datang bercerita. Coba ni. Dan kan ndeq tang wah bercerita. Aneh. Araq leq YouTube penuh, entan araq kiai-kiai gadungan lah, kiai yang, oh, anu, kanggo ente tidak, kalau kalian menjadi murid saya, pengikut saya, dia boleh merokok di siang hari bulan Ramadan. Kan ni araq nggih. Dan boleh berjima di siang hari bulan Ramadan, asal dendeq gaul seninen dengan doang ni kan. Coba nun tang ngajang, kan ajaran yang sesat sekali ni kita. Nah, munir wal hukuman dengan saq berjima di siang hari bulan Ramadan. Wajib dia kada puasa di mana hari dia berjima dan wajib dia melakukan salah satu dari yang tiga, tapi tidak boleh dia pindah ke nomor 2 lamun ndeq man coba nomor sekeq. Lamun wah ndeq mampu nomor sekeq, baru ojok nomor 2. Coba nomor 2, ternyata ndeq mampu, baru engkanggo ojok nomor 3. Ha, niki jemaah senamian. Ye entan tehukum berat. Al-mufattirus sadis, insyaallah lemaq telanjut deh. Niki sampun jam 4 55, muq karing 5 menit, sang araq jage tetusul silaq, lamun araq. Nggih. Mungkin ada jamaah saat ini bertanya. Jamaah ini, silakan. Nah, nah. Angelang kolak kendoang ni, kolak kendoang. Sang kolak kendoang muangenang badeq ke. Pecel. Bareh bungkusang te. Mbe te bale me. Nggih, silaq lamun araq sebaraq. Yang pertanyaan niki, dengan satoan niki, Bapak Guru. Nggih. Dengan satoan sanget tua niki. Napi hukum niki, apakah sanget tua niki puasa? Orang yang sanget tua niki. Nggih. Kalau niki namanya bayar, apa niki, denda. Fidyah. Fidyah, yang ada sini niki. Ndak araq sini befidyah. Nggih. Ya Allah, kaya. Nggih. Terus yang kedua niki, orang yang sakit, misalnya niki, orang yang sakit, mengangkat dari orang niki infus. Padahal infus niki kan bisa untuk menahan lapar niki, apa niki bisa membatalkan puasa atau tidak? Nggih. Infus niki. Infus. Nggih. Oh, nggih. Ah, nggih. Nah, kalau saq pertama dengan toaq, toaq. Nggih, puase ndeqn tao. Laguq sine bayah fidyah ndeq araq. Oleh nggih, napi yaq teucap? Wah sine nie doang bekelor ndeq araq badeq ke. Sine puase, puase ndeqn mampu, sine bekelor ndeq araq, malik ne bayah fidyah. Ha, ndeqn araq laguq anak jari nen. Ya tulung ya. Lamun ndeq araq anak jari ne jaq uling nggih. Ha, mudah-mudahan Allah Taala Maha Pengampun lagi Maha Penyayang nggih. Sengaq ndeq ketaun itu sih kena harus naraq. Mbe ni siq dengan. Ha, jadi saq kedue, impus. Impus, apakah membatalkan, maksud pelungguh membatalkan puasa? Nggih. Nah, ini makanya lamun impus niki wusulu ainin min manfazin maftuh ilal jauf, yaitu masuknya material atau benda dari lubang yang terbuka ke dalam tenggorokan. Nah, ke dalam tenggorokan. Wusulu ain kharaja bihi al hawa fala yadurru. Wa wusulu hawain ilal jauf wa kadzalika mujarradu ta'mi war rih biduni ain fala yufattiru ma wasala minhuma ilal jauf. Hukmul ibrah tajuzu lid darurah. Hukum ibrah niki yaitu besuntik. Hukumnya adalah boleh karena darurat. Walakin ikhtalafu fi ibtaliha lis-saum. Akan tetapi tiga berbeda pendapat ulama di dalam batalnya puasa atas tiga pendapat. Lamun masalah besuntik, besuntik ini arti pada dait impus kan anu nggih, tesosop kan, tetunjuk kan, langan uat. Semenuan juaq dengan besuntik tetunjuk masih tetamaqang minyak. Nah, pada tetamaqang minyak. Fa fi qaulin, dalam satu pendapat, innaha tubtilu mutlaqan. Itu batal secara mutlak. Pertama, pendapat pertama mengatakan batal secara mutlak, li'annaha wasalat ilal jauf, karena minyak suntikan niki atau air impus niki sampai dia kepada perut, sampai dia kepada rongga kita. Itu yang menyebabkan dia batal secara mutlak. Pendapat saq kedua, innaha la tubtilu mutlaqan. Itu tidak membatalkan pendapat yang kedua. Secara mutlak tidak membatalkan suntikan niki. Li'annaha wasalat ilal jauf min ghairi manfazin maftuh. Karena memang dia sampai ke dalam rongga perut kita tapi tidak melalui lubang yang terbuka. Kan lubang saq tertutup, maraq ntan impus atau maraq suntingan, tongken, te kan ndeq naraq loang. Ande ndeq tetamaq langan irung telepu jaqan, sudah jelas itu batal. Ya, pendapat kedua. Atau tesuntik langan loang kentok. Tesuntik langan loang-loang, wah neh. Loang-loang selapuq langan. Nah, jadi itu jaq membatalkan sampai dia ke tenggorokan. Tapi pendapat kedua tidak batal karena dia tidak masuk melalui lubang yang memang terbuka. Ini pendapat kedua. Saq pendapat ketelu, tafsil wa huwal asah. Inilah yang paling sahih. Idza kanat mughadziyatan fatubtilus saum. Apabila dia memberikan gizi sama dengan makan, maka batal puasa. Nah, impus ni maraq dengan bekelor. Iya nggih, maraq dengan bekelor, maka fatubtilus saum. Dia tidak melihat apakah masuk dari lubang yang memang terbuka atau memang dimasukkan melalui urat-urat yang sudah ada, kemudian itu memberikan gizi, memberikan kekenyangan, maka batal puasa. Nah, niki yang asah. Wa idza kanat ghaira mughadziyah fananzur. Tapi kalau tidak menjadi gizi, maka perlu dilihat. Lamun ndeq jari gizi, maraq ntan suntikan atau maraq ntan ndeq jaga jari napi niki, lamun sekedar suntikan, sekedar menyehatkan. Laguq lamun impus jaq justru seke mokoh dengan. Jadi pengganti nasi dia kan? Nggih. Jadi idza kana fil uruqil mujawwifah wa hiyal auridah fatubtilu. Kalau dia ini melalui urat tenggorokan, yaitu urat leher, maka batal. Lamun netu langan tesuntikang, batal langan urat-urat ni. Wa idza kana fil adal, kalau dia di lengan, wa hiya al uruqu ghairul mujawwafah, yaitu urat yang tidak bersambung dengan perut kita, maka fala tubtilu, ndeq batal puasa. Isiq niki lamun masalah yang tidak bergizi, yang tidak menjadikan gizi. Kemudian lamun langan urat leher, urat yang bisa memasukkan kepada tenggorokan kita, kepada perut kita, maraq ntan urat leher, langan jaq tesuntikang batal puasa, walaupun ndeq bergizi. Nah, tapi kalau maraq usul saq baruq masalah air impus jaqan, karena dia bergizi, tidak dilihat dari lubang terbuka atau tidak terbuka, tapi mengenyangkan yang dimasukkan, maka membatalkan puasa. Itu yang paling sah. Nggih. Silaq. Enggak. Mun enggak, enjaq. Lemaq telanjuti malik, nggih. Masih ada yang lain. Dan insyaallah masih karing dua kali dia bedait, insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna wa liman lahu haqqun alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah ujian.